Oleme tagasi järgmisel hommikul Muustes, et kohtuda inimestega, kellel on isiklikke kogemusi Muuste lossi vaimudega. Lähme siia poole, tulge. Nii, võtke istet siis ja... No vot, siin ta on nüüd. Kes see nüüd helistab? No see naine helistab, võtan vastu, jah. Jaa, kuulen. Tule nüüd siia, siis räägi ka oma kummituselu, kui inimene on siin, ootab. Ma olen ka siin, tule. No tule. Ei, jah, tule. Vaja rääkida. Ei, no ta natuke ikka filmi, ta ei saa ju mingit raadio ei ole ju, televisioon on, noh. Tule nüüd, noh. Sa oled noor inimene, tule, räägi, noh. No tule, ole nüüd täitsa, ma ootan siin. Tee kähku. Viska puhas pluss selga, tule. Noh, ootan. No, tuleb ikka. Noh, nüüd läks päris jonts, hakkab veel otsast peale või. Ühesõnaga, siin ma 7 aastat töötanud ja võib-olla 10 aastat tagasi. Ühe korra oli Mooste koolis koristajal vaja asendajat. Ja see oli külm talveõhtu, väljas oli ikka mingi 25 kraadi külma. Ja ma läksin koristama. Noh, mul ema oli ka vanasti olnud seal koristaja, kui ma laps olin, ma seal koolis käinud ja töö tuttav ruumid puhtaks teha ja kustutan siis tuled ära, lukustan kõik uksed ära. Suures saalis ka tuli surnuks ja lähen välja. Niisugune kõle ruum nagu ta on ja loss ja selline, noh kuulnud ka, et midagi kummitab ikka ja lähen siis kodu poole ja võib-olla 100 meetrit, ei tea, millegi pärast vaatan tagasi. Tuled põlevad. Mõtlen, no kas ma tõesti jätsin põlema? Lähen siis jälle tagasi ja siis, kui ma saali astusin ühe korraga see uks, mis ma tean kindlalt, ma lukustasin selle ukse, kõik uksed ja uks läks lahti. Mul võttis nii kõhedaks seest, ma mõtlesin, no mida. Aga ikkagi ma tõmbasin selle ukse kinni, kustutasin tuled ja läksin kodu tagasi. Ja siis mingil hetkel ma vaatasin uuesti tagasi, et noh, kas see oli nüüd nali või ma ikka unustasin eelmine kord, aga see ei olnud nali. Tuli põles uuesti ja siis ma enam ei julgenud tagasi minna. Ma ikka panin päris kiiresti kodu poole ja poole tee peal tuli abikaasa juba autoga vastu, et kus sa nii kaua jäid. Ja siis ma talle rääkisin. Tema ütles, et no lähme tagasi, aga minul enam julgust ei olnud ja sellega see asi lõppes. Ja noh, ma ei ole rohkem kokku puutunud, ühesõnaga ma enam sinna koristama ei läinud. Millegi pärast mingi hirm tekkis. Aga noh, rahvas räägib, et seal ikka tõesti kummitab suures lossis. Teades, et siin majas käivad tuled kustu ja põlema täpselt nii, nagu meie seda ei soovi, oleme ette valmistunud ja võtan kaasa taskulambi. Lähme edasi. Vaatame siia sisse. Praegu on siin raamatukogu, aga selle toas iluses huvitavaid asju. Oi, tere! Tervist! Selle toaga seoses pidi olema huvitavaid asju. Kas te olete nii kena ja räägite meile neist lähemalt? Jaa. Mina olen rääkinud otse selle inimesega, kes on siin elanud. Siin samas nurgas oli voodi ja siin magas kooliõpetaja, kes elaski siin majas. Ja tema on kohtunud selle maja vaimuga mitu korda ja see maja vaim on tulnud siin taga on üks seinakapp, alati ta on seal seinakapist välja tulnud valges riietuses see noor ära. Ja on siis seisnud siin keset tuba ja läinud sinna tagasi. Jälle kappi. Noormees tuleb kappist välja ja läheb tagasi kappi. Läheb kappi tagasi, jah. Nii et sealt nüüd on sinna raamatud pandud, ma ei tea, mis tol ajal oli, kui siin ta elas, ilmselt tal oli ka mingi asju seal võib-olla riidet taga. Kas ma võin selle kappi ukse korra lahti ka teha? No võib ikka. No mina pole elus midagi kaarta. Näe, ongi. On. No vaata, seal taga on üks auk, sealt august ta tuleb sisse ja läheb välja ka. Ei ole näha või? Nagu kapp ikka. Jah. Isegi ei käeksu. Jaa.
mõte kohtumisest vaimuolendiga Mooste mõisa pimedates ja pikkades koridorides teeb ärevaks. Mis saab siis, kui ta meile ennast ilmutab? Kas me suudaksime säilitada rahu või tormaksime karjudes välja värske õhu kätte? No, elame näeme. Kas te olete natuke pettunud ka, et te ennast teile näidanud ei ole? Ei, siis ma pettunud, aga tahaks loomulikult näha. Meil oleks võimalus olnud teda näha. Ja siin see sama ukse taga siin, mul on see hea, ootan, kas mul võtti on, lahti ka teha, siin ööbisidki need restauraatorid ja siin nägid need näitlejad siin samas koridoris, siin samas, nagu praegu siin seisab tütarlaps, nii seisis vaimga siin ja nad ei saanud välja tulla. Aga muidu on seal lõpus, vasakul on WC-d ja ehitajad käisid sinna WC-sse ja lüliti oli seal otsa peal, siis oli niimoodi, et jah, kui nad panid sealt põlema tule ja nad ei saanud kunagi siia ära tulla, siis oli juba tuli ära kustutada, siis läksid just kiusu pärast proovima, panid jälle uuesti tule põlema ja siis oli jälle tuli ära kustutada, ta käis neil vahepeal tuld kustutamas. Aga siin nad elasid ja siin ruumis teda nähtud ei ole, aga selle koridori peal on nad küll kõndinud. Ega me ei tea ka praegu, kas talle see meeldib, et me siin niimoodi kaamerate eest tast räägime, võib-olla talle see hästi ei meeldigi. Me ei ole ta käest luba küsinud, aga me kasutame seda heaks otstarbeks, mitte me ei taha seda. Ja me oleme kiitnud ka vaimu, me ei ole öelnud, et kunagi, et ta on paha vaim, nii et praegu me vaimu ütleme ka sulle, et tegelikult sa oled ikka hea vaim meil siin majas, ta on hoidnud seda maja ja vahepeal tekitavad niimoodi nii lastes kui meile kõigile niisugust väikest ärevust ja selle majale andnud eri võimu juurde. Näed, ongi, liigub praegu vist. Läheme vaatama. Teie eest. Ole vaim. Kus oli? Siin.